Хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз, Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Фӕсивӕдон форум Машук-ы арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны бон. Цавӕр равдыстытӕ ӕмӕ программӕ бацӕттӕ кодтой Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕрттӕ форумы архайджытӕн? Шмулевичы номыл уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ фӕдис кӕнынц, сӕ хӕдзары сӕрыцъар сын ногӕй баивдзысты, зӕгъгӕ сӕ Ердойы хуынкъимӕ фӕуагътой. Дарддӕр цы уыдзӕн, уый радзурдзыстӕм. Донецкӕй уазджытӕ ссыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Тӕмисчъы дзӕбӕхгӕнӕн санаторийы сӕ фӕллад уадзынц Донецкы республикӕйы сывӕллӕттӕ. Чи сты ӕмӕ куыд ӕрвитынц сӕ рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны? Цӕгат Кавказы фӕсивӕдон форум Машук дарддӕр ӕмархайд кӕны. Абон та йын уӕлдай нысаниуӕг уыд, сбӕрӕг дзы кодтой Цӕгат Ирыстоны бон. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дзы сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой. 100 минӕварӕй фылдӕр сты. Семӕ не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Куыд ӕрвылаз, афтӕ ацы хатт дӕр форум Машук-ы Цӕгат Ирыстоны боны мадзӕлттӕм бакӕсынмӕ адӕм рагуылф кодтой. Ирон кӕфтытӕ, зарджытӕ ӕмӕ алыхуызон армукъатӕм иууылдӕр цымыдисагӕй кастысты. Бӕмбӕгӕй конд хъазӕнтӕ, сӕракӕй хызынтӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕн экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг ахорӕнтӕ. Нужно вот ценовые, скажем так, предпочтения рынка узнавать и там находить решение. Ваш сегмент узкий, понимаете? Он узкий сегмент, а надо находить объемные сегменты и там, и тогда мы будем, скажем так, и меры господдержки увеличивать. Машукы дыккаг фӕлтӕры сӕйраг темӕ у граждайнаг ӕхсӕнад. Архайынц сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Ис дзы ӕртӕ къабазы: сфӕлдыстад, йӕ номард Машук, амалхъомдзинад ӕмӕ куыст. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ сты 100 адӕймагӕй фылдӕр. Семӕ ӕрбаластой 52 проекты. Сты амалхъомдзинады, национ, культурон ӕмӕ социалон проекттӕ. Сӕ бакусыныл ӕрдзырдтой хицауады сӕрдар Тускъаты Таймуразимӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕрмӕст грантытӕй хъуыддаг нӕ рӕстмӕ кӕны. Гранттӕ се ппӕты къухы нӕ бафтынц. Кӕнӕ дӕ хорзыл банымайдзысты ӕмӕ йӕ райсдзынӕ, кӕнӕ нӕ. Кӕд адӕймаг ӕцӕгӕйдӕр йӕ проекттӕ йӕхӕдӕг разӕнгард кӕны, цымыдисаг ӕм кӕсы, уӕд цыфӕнды дӕр скӕндзӕн, цӕмӕй йӕ къухы бафта ӕмӕ йӕ сӕххӕст кӕна, уый тыххӕй. Гранттӕ йын куы нӕ баххуыс кӕной, уӕддӕр. Тускъаты Таймураз форум Машук-ы фыццаг хатт нӕ уыд. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй алы аз дӕр уӕрӕхдӕр кӕны. Цы фӕсивӕд дзы архайы, уый та разӕнгарддӕр, бӕстон ӕмӕ хъӕугӕ проекттӕ бацӕттӕ кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ ачы ӕмбурд хуарзӕй адӕни еу кӕнуй ма анзӕй-анзмӕ хъаурӕ хъӕбӕрдӕр кӕнуй, адӕн кӕрӕдзей уарзунцӕ, нимайунцӕ се гъдау дӕр ма ечи басдзийнадӕ нӕ устур рӕсугъд паддзахадӕн анзӕй-анзмӕ федардӕр кӕнуй. Хицауады сӕрдар фӕсивӕдӕн раарфӕ кодта. Разӕй сӕм нырма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц проекттӕм ӕркаст. Ацы аз 300 000 сомы онг гранттӕ райсӕн ис. Ӕнӕкоммерцион уагдӕттӕ та 2 500 000 сомы. Радон фӕлтӕр та уыдзӕн ӕртӕ боны. Гогаты Марат, Виктория Базгадзе, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ, Пятигорскӕй. Республикӕйы хицауад баххуыс кӕндзӕн фыццӕгӕм рӕстмӕгӕнӕн колонийы куыстадон архайд райрӕзын кӕнынӕн. Ахӕм хӕс нӕ республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты, стӕй экономикӕйы рӕзты министрадты размӕ сӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Йӕ ныхас загъта, ахст адӕмы колони куы бабӕрӕг кодта, уӕд. Премьер базонгӕ ис йӕ куыстадон гӕнӕнтимӕ. Промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов ӕмӕ ӕфхӕрдтӕ ӕххӕстгӕнӕг Уӕрӕсейы Федералон службӕйы Цӕгат Ирыстоны управленийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Гугкаты Артуримӕ федта, ахст адӕм фӕллой кӕм кӕнынц, уыцы куыстадон ӕрмадзты цехтӕ. Ам цӕттӕ кӕнынц товартӕ адӕмы фӕлхасадӕн. Ӕфсӕн хызӕгтӕ, бырутӕ, бахизӕны дуӕрттӕ, мангалтӕ. Уымӕй уӕлдай ма хъӕдӕй конд дзаумӕттӕ дӕр хӕдзарӕн ӕмӕ цӕхӕрадонӕн. Ӕрмадзты лӕггӕдтӕй арӕх пайда кӕнынц Цӕгат Ирыстоны скъолатӕ. Саразынц ахуырдзаутӕн стъӕлттӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Колонийы цы урс халӕттӕ хуыйынц, уыдон та дарынц Беслӕны медцентры кусджытӕ. Товартӕ сты хӕрзхъӕд, ӕлхӕнӕг дӕр сӕ ис, уый федтой нӕ республикӕйы хицауады минӕвӕрттӕ дӕр. Фӕлӕ Гугкаты Артур куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй сӕ бон у фылдӕр истытӕ уадзын. Ӕрмӕст хъуамӕ ӕлхӕнджытӕ дӕр фылдӕр уой. Уымӕ гӕсгӕ ахст адӕммӕ алкӕмӕн нӕй кусыны фадат. Уӕвгӕ сты цалдӕр сӕдӕ адӕймаджы. Тускъаты Таймураз куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй хъӕуы куыстадон ӕмархайд саразын ӕмӕ колонийӕн паддзахадон заказтӕ дӕттынӕн баххуыс кӕнын. Шмулевичы уынджы хӕдзӕрттӕй иу арӕзт ӕрцыд ивгъуыд ӕнусы райдиан. Нымад у, культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объектыл. Бирӕфатерон хӕдзары ныр чи цӕры, уыдоны уавӕр зӕрдӕхсаинаг сси. Арӕзтадон компанитӕй иу райдыдта хӕдзары сӕр ивӕн куыстытӕ, фӕлӕ сӕ хӕс кӕронмӕ нӕ ахӕццӕ кодтой. Бындурон цалцӕджы фонд ӕмӕ аразӕг организаци аххос сӕхимӕ нӕ исынц. Сӕ загъды цӕхӕртӕ та адӕмыл ӕмбӕлынц. Зонтыкк дарын кӕм хъӕуы, уыцы фатертӕ бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Цар доны лӕсӕнтӕй фӕхъулон, йӕ сӕрст згъӕлын райдыдта. Ахӕм уавӕры сты бирӕуӕладзыгон хӕдзары фатертӕ. Йӕ сӕр ын къорд рӕстӕджы размӕ ивын райдыдтой, фӕлӕ куыстытӕ афойнадыл кӕронмӕ нӕ фесты. Ныр хӕдзары цӕрджыты маст фыцы, нӕ телекомпанийӕн сӕ хъӕстытӕ ракодтой. Нӕ притча ивтой мӕ, йӕ нӕ сӕрстой кӕронмӕ, сӕ куыст кӕронмӕ нӕ бакодтой. Нӕ зон, се причина сын фашист, сӕ нӕ сӕрстой. Мӕ те куыд уордик ӕвдом дӕр уфтӕ уордис. Мӕ наримут фехӕлдти мӕнӕ. Бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы фонд ӕмӕ куыстытӕ чи ӕххӕст кӕны, уыцы организацийы хсӕн уыд бадзырд. Уымӕ гӕсгӕ культурон нысаниуӕгимӕ бӕстыхӕйтты сӕртӕ хъуамӕ ивд ӕрцӕуой ӕдӕппӕтӕй фондз объекты. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг организацийы хъӕндзинӕдтӕ куы рабӕрӕг сты, уӕд сӕ фӕиппӕрд кодтой. Хӕдзар та ӕнӕсӕрӕй аззад, аразджытӕ ӕхцайы хӕрдзты бын фесты. Аххосджыныл сӕхи нӕ нымайынц, куыстытӕ сын чи бахӕс кодта, уыдоныл та тӕрхондонмӕ балӕвӕрдтой. Основная причина, мы считаем, что Сӕйрагдӕр аххос, афтӕ нӕм кӕсы, ӕмӕ аукцион кӕй рамбылдтам, уый кӕйдӕр зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Ам ӕргомӕй дзурын хъӕуы. Къахынц нӕ, къӕм ныл ӕвӕрынц, ӕмӕ уый нӕ куыстыл дӕр ӕвзӕрырдӕм фӕзындзӕн. Бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы фонды куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй кусджытӕ бадзырды домӕнтӕ ӕмбӕлгӕ хуызы нӕ сӕххӕст кодтой. Фыццаджыдӕр, куыстытӕ бӕлвырд рӕстӕджы мгъуыдмӕ нӕ фесты. Ныр фонды хъуамӕ ссарой ног аразджыты, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ чи ахӕццӕ кӕна, уый. Уӕдӕ сӕ хӕдзары цӕрджытӕ цы зиан баййӕфтой, уый баххӕст кӕнынӕй дӕр ничи суӕгъд кодта. Йӕ зындзинад уый мидӕг и, ӕмӕ культурон нысаниуӕг цы хӕдзӕрттӕн и, уыдонӕн хицӕн организацитӕ взарын хъӕуы. Ӕмӕ ахӕм организацитӕ нӕ республикӕйы ӕртӕ йеддӕмӕ нӕй. Уый тыххӕй нӕ авналӕнтӕ сты къуындӕг ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕ равзарӕм цасдӕр организациты хсӕн ахӕм уавӕр дзы нӕй, нӕ фадӕттӕ нӕй. Организацитӕ цы арӕзтадон ӕрмӕгӕй кусдзысты, уыдонӕн дӕр нын хъуамӕ бар радта культурон нысаниуӕг цы хӕдзӕрттӕн ис, уыдонмӕ чи кӕсы, уыцы комитет. Мӕнӕн ахӕм бар лӕвӕрд куы рцӕуа, уӕд уыцы организаци бахиздзӕн ӕмӕ куыст дарддӕр акӕндзӕн. Бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы фонды дзырд радтой, хӕстӕгдӕр рӕстӕг куыстытӕ кӕй фӕуыдзысты, уымӕй. Цалынмӕ дыууӕ организацийы кӕрӕдзийы хъуынхъис калынц, уӕдмӕ уал хӕдзары цӕрджытӕ боныхъӕды уавӕрмӕ кувӕггагау кӕсынц. Ӕмӕ куыннӕ, ныр сын алы къӕвда дӕр ӕцӕг хъаймӕт свӕййы. Брытъиаты Феликс, Джиоты Николас, Плиты Хетӕг, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт бӕрӕг кодтой хӕдтулгӕты фӕдзӕхстады организациты куысты аиппытӕ. Куыд раиртӕстой, афтӕмӕй адӕмы рады лӕууын бахъӕуы ӕгӕр бирӕ ӕмӕ сӕ бон сӕ хӕдтулгӕ бафӕдзӕхсын афоныл нӕ вӕййы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕрӕггӕнӕн мадзалы фӕстӕ зындзинӕдтӕ хъуамӕ фӕкъаддӕр уой. Раздӕр-иу фӕндаггон бӕллӕхы фӕстӕ хӕдтулгӕйы хицауы цур балӕууыдысты, официалон фӕдзӕхстадмӕ бар чи нӕ дардта, ахӕмтӕ. Цӕстфӕлдахӕг сӕ чи у, уый раиртасын та зын уыдис. Ныр хӕдтулгӕты фӕдзӕхстады организацитӕ хъуамӕ фӕхуыздӕр кӕной сӕ куыст. Уыимӕ, куыд интернеты, афтӕ сӕм рады лӕугӕйӕ дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты та нысан кӕнынц ахӕм бӕрӕггӕнӕн мадзӕлттӕ фидӕны дӕр аразын. Уӕрӕсейы хӕдтулгӕты хъахъхъӕнӕн ассоциаци кӕдӕм ӕрвиты, уырдӕм хъуамӕ ацӕуай ӕмӕ скӕнай. Кӕцыдӕр компанитӕ Ирыстоны уӕвгӕ дӕр не сты, ӕмӕ дын ӕй куы скӕной, уӕд исты хабар куы рцӕуа, уӕд зын уыдзӕни, цӕмӕй де хца фӕстӕмӕ райсай ӕви дӕ хӕдтулгӕ саразай, уый. Ӕмӕ мах архайӕм ууыл, цӕмӕй нӕ хӕдтулгӕйы шофыртӕн уа ӕнцондӕр, сӕ цард дӕр, сӕ фӕндаг дӕр. 114 азы Дзӕуджыхъӕуы трамвайтӕ се фсӕнвӕндагыл ласынц адӕмы. Уал азы депойы кусджытӕ сӕ дӕсныйадыл афтӕ ӕнувыд сты, ӕмӕ йӕ зӕрдиагӕй кӕнынц. Фӕнды сӕ, цӕмӕй транспорты ацы хуызыл йӕ зӕрдӕ мачи сива. Дзӕуджыхъӕуы трамвайты депойы кусджытӕ сӕ зӕрдӕйы уаг нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕгӕн. Мы разбираем их полностью, вагоны. Зачистка, малярные работы идут. Все запчасти комплектующие присылаются с завода. Потом идет сборка. Сборка сидений, остекление, диодное освещение новое ставится, отопление в салоне тоже новое, печки ставятся. Бегущая строка, информатор. 114 азы трамвайтӕ рельсытыл згъорынц. Дзӕуджыхъӕуы трамвайтӕ схонӕн ис историйы ӕвдисӕнтыл. Бирӕ фӕлварӕнты сӕрты ахызтысты, бирӕ цаутӕ федтой. Уӕдӕ республикӕйы цӕрджытӕн та сӕ уарзондӕр транспорттӕй иу у. Уый Дзӕуджыхъӕуы трамвайты службӕйы кусджытӕн уӕлдай ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ зӕрдиагӕй архайынц, транспорты ацы хуыз куыд цӕра, ууыл. Зилынц трамвайтӕм, ногӕй-ногтӕм сӕ ивынц. Алцыдӕр цӕрджыты удӕнцойӕн. До реставрации там скрипы были, где-то болтались двери, где-то... Раздӕры хъӕдырмӕгӕй конд вагонтӕ ныры вагонтимӕ абарӕн дӕр нӕй. Хъӕдын бадӕныл куы рбадай, уӕд буар уазал ацӕуы. Цалцӕггӕнӕн куыстыты размӕ хъыррыст дӕр кодтой, дуӕрттӕ ӕмӕ бадӕнтӕ дзой-дзой кодтой. Ныр сыл цӕуын ӕхсызгондӕр у. Адӕм дӕр паддзахадон исбонадмӕ хуыздӕр цӕстӕй кӕсын райдыдтой. Кӕд раздӕр ӕвгтӕ цъӕл кодтой, алы ран дӕр цъӕрмыхстытӕ уыдысты, уӕд ныр та уыцы уагхӕлдтытӕ нал бафиппайын, уымӕн ӕмӕ дзы чидӕр знаггад ӕрхӕсдзӕн, чидӕр та йын бауайдзӕф кӕндзӕн. Дзӕуджыхъӕуы дыууын дыууӕ трамвайы ис, уыдонӕй 13 вагонмӕ бындуронӕй базылдысты. Фӕлӕ куыстытӕ ууыл нӕ фесты. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма ноджы фараст вагоны цӕхӕртӕ скалдзысты. Ӕппӕт куыстытӕн гыццыл рӕстӕг нӕ бахъӕуы. Иу вагон сцалцӕг кӕныныл ӕртӕ мӕйӕ фӕархайынц. Куыстытӕм бинонӕгӕй ӕрывналынц, уыимӕ йӕ ӕмбарынц, сӕ куысты хӕрзхъӕддзинадӕй адӕмы ӕдасдзинад аразгӕ у. Я хочу познакомить вас с нашим знаменитым ретро-вагоном. Фӕнды мӕ сымах базонгӕ кӕнын нӕ зындгонд ретро-вагонимӕ. Ацы вагоныл нӕ горӕты цӕрджытӕ ӕхсызгонӕй фӕцӕуынц. Горӕты администрацийы кусджытӕ дӕр дзы спайда кӕнынц алыхуызон бӕрӕгбӕтты рӕстӕг. Ацы ретро-вагон ӕртӕ чындзӕхсӕвӕн ӕвдисӕн уыд. Дӕсгай гуырӕн боны дзы сбӕрӕг кодтой, уӕдӕ сабитӕн дӕр бӕрӕгбӕттӕ ӕхсызгонӕй саразынц. Нӕ горӕты трамвайыл ацӕуыны бон алкӕмӕн дӕр у. Уазджытӕ йыл уӕлдай тынгдӕр бацин кӕнынц. Билеты аргъ дӕр зынаргъ нӕу. Трамвайы хӕдзарады кусджытӕ саразынц акцитӕ дӕр. Зӕгъӕм, фыццӕгӕм сентябрьмӕ уӕлдай зӕрдиагдӕрӕй фӕцӕттӕ кӕнынц, уый та уымӕн, ӕмӕ уыцы рӕстӕджы агъоммӕ скъоладзаутӕн бацӕттӕ кӕнынц, трамвайыл сын лӕвар цӕуыны бар чи дӕтты, ахӕм мадзӕлттӕ. Афӕдзы райдианӕй абоны онг трамвайы лӕггӕдтӕй спайда кодтой 2 359 000 адӕймаджы бӕрц. Уыдонӕй 600 000 адӕймаджы уыдысты, лӕвар кӕй фӕласынц, уыцы скъоладзаутӕ. Цыдӕриддӕр ногдзинӕдтӕ фӕзынынц трамвайты, уыдон бӕлццӕттӕ бафиппайынц. Раст зӕгъгӕйӕ, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Цалцӕггӕнинаг канд трамвайтӕ не сты, фӕлӕ ма рельсытӕ дӕр. Уыдонӕн та сӕ дӕргъ 59 километры у. Нӕ горӕты администраци кусы фарста аиварс кӕныныл, фӕлӕ ӕппӕт куыстытӕ уыцы иу рӕстӕг сыххӕст кӕнын къухы не фты. Уымӕ гӕсгӕ сӕ цадӕггай кӕнынц. Ныртӕккӕ кусынц Къостайы проспекты. Зыхъуаты Жаннӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Галина Григорян, Гӕбуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Изӕрыгон Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон транспорт ӕнӕкъуылымпыйӕ цӕуы ӕви нӕ, уый бӕрӕг кӕны республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министр. Уагдоны минӕвӕрттӕ сарӕзтой рейдтӕ. Ӕркастысты, изӕры аст сахатӕй дӕс сахатмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕппӕты фылдӕр адӕм кӕм вӕййы, уыцы ӕрлӕууӕн бынӕтты маршрутон такситы цыдмӕ. Бӕлццӕттимӕ иумӕ алӕууыдысты Штыбы фӕзы, Кировы уынджы, тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны цур, ОЗТ-йы районы дукани Кешайы цур лӕууӕн бынаты. Рейды рӕстӕг рабӕрӕг кодтой изӕры аст сахаты фӕстӕ цыппӕрӕм, ӕртын фыццӕгӕм, ӕртын цыппӕрӕм, ӕртын ӕвдӕм, 44-ӕм номыртимӕ маршрутон такситӕ ӕппындӕр нӕ цӕуынц. Фыццӕгӕм, фӕндзӕм, ӕстӕм, дыууын дыккӕгӕм, дыууын цыппӕрӕм, дыууын фӕндзӕм, 77-ӕм маршруты куыстмӕ иртасджытӕ фау не рхастой. 10 Жалоб, обратившихся. Дӕсхъазтӕй аст вӕййынц ӕхсӕнадон транспорт ӕвзӕр кӕй цӕуы, уыимӕ баст. Уавӕр зонгӕ мах сарӕзтам сӕрмагонд фӕтк. Йӕ домӕнтӕм гӕсгӕ бӕлццӕтты бӕрц ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕнӕм. Фӕстаг ӕхсӕз мӕймӕ ӕркастыстӕм 1500 транспортон иуӕгмӕ, уӕлдайдӕр изӕрыгон куыд кусынц, уымӕ. 444 шофыры та ивар фӕкодтам. Ӕдӕппӕтӕй ивартӕ бафиддзысты 5 милуан сомы бӕрц. Сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн санаторий Тӕмискъмӕ ӕрбамбӕлдысты уазджытӕ. Хуымӕтӕг не сты, сӕ хъысмӕт дӕр уӕдӕ се нцонтӕй нӕу. Сӕхи цӕстӕй федтой хӕсты цӕхӕр. Ныр Донецкы республикӕйы ӕнахъом сабитӕ бахаудысты, нӕмгуыты хситты бӕсты цъиуты цъыбар-цъыбурмӕ кӕм хъусынц, ахӕм ранмӕ. Сывӕллӕттыл цӕуы 7 азӕй 15 азы онг. Ам сын гӕнӕн фӕцис сӕ уды дзӕбӕхӕн рӕстӕг арвитын. Уӕлдайдӕр та спортмӕ ӕмхиц уӕвгӕйӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы сывӕллӕттӕ хӕст куыд ӕгъатыр ӕмӕ мӕнгард у, уый тыххӕй чингуыты нӕ бакастысты. Федтой йӕ сӕхи цӕстӕй. Хӕцӕнгарзы нӕмгуытӕй сӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ бахъуыд сӕхи мбӕхсын. Уӕдӕ куынӕггӕнӕг хӕдтӕхӕджы хситтӕй сӕ хӕдзӕртты къултӕ дӕр бирӕ хӕттыты ныррызтысты. Фӕлӕ ацы адӕмы уд ахӕм фидар у, ӕмӕ сӕ хъысмӕтыл сӕ къухтӕ нӕ систой. Уырны сӕ, алы зындзинадӕн дӕр фӕразын кӕй хъӕуы. Сӕ бӕллицтӕ дӕр сын хӕстон пиллон нӕ басыгъта. Ныфсджын къахдзӕфтӕй ма кӕндзысты Тӕмисчъы алӕмӕты хъӕбысы. Чысыл спортсментӕн олимпаг къӕпхӕнтӕм уыдзӕн ахадгӕ фӕрӕз. Мӕ зӕрдӕ мӕм тынг цӕуы, суанг къорды разамонджытӕ нӕм сӕ цӕст куыд дарынц, уый. Ис нын фадат нӕ спортивон цӕттӕдзинад фидар кӕнынӕн. Уӕдӕ нын нӕхи ирхӕфсын дӕр ӕнтысы. Ӕрӕджы хъазыдыстӕм волейболӕй. Иу хатт фӕхӕрд стӕм, иннӕ хатт рамбылдтам, ӕмӕ нын уый дӕр ахъаз уыдзӕн. Ацы фӕлтӕры ис 200 адӕймаджы. Уыдонӕй дыууын ӕртӕ сывӕллоны Донецкӕй. Сты спортивон скъолаты хъомылгӕнинӕгтӕ. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Уӕлладжыры коммӕ канд улӕфынмӕ не рцыдысты. Ӕрвылбон дӕр сӕхиуыл кусынц. Лӕппутӕ ма Алагиры спортивон комплексмӕ дӕр абалц кӕнынц, цӕмӕй иннӕ спортсментимӕ иумӕ сӕ тых ӕвзарой. Уымӕй сӕ фӕлтӕрддзинад ӕнӕмӕнг кӕндзӕн хуыздӕр. Тренировкӕты рӕстӕг сывӕллӕтты сӕхи бар нӕ ныууадзынц, вӕййы сӕм ӕмбӕлгӕ фӕкаст. Донецкӕй сӕм ӕрцыдысты сӕ тренертӕ ӕмӕ сӕ дохтыр дӕр. Сывӕллӕтты ӕвзӕрстам сӕ спортивон хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Иннӕтӕй хуыздӕр чи равдыста йӕхи, уыдоны раластам ардӕм. Афтӕ, льготӕтӕ кӕмӕн ис, уыцы бинонты сабиты дӕр. Бирӕсывӕллонджын кӕнӕ сӕ ныййарджытӕ инвалидтӕ кӕмӕн сты, ахӕмтӕй. Сывӕллӕттӕн цы ирхӕфсӕн программӕ сарӕзтой, уый у хъӕздыг ӕмӕ бирӕвӕрсыг. Ӕрзилдзысты Уӕлладжыры комы тӕккӕ рӕсугъддӕр бынӕттыл, хъаздзысты алыхуызон хъӕзтытӕй, кӕсдзысты цымыдисаг кинонывтӕм. Хӕргӕ кӕндзысты фондз хатты, уӕдӕ сын се нӕниздзинадмӕ дӕр фӕкӕсдзысты. Донецкӕй нӕм цыппӕрӕм фӕлтӕрмӕ цы сывӕллӕттӕ сӕмбӕлд, уыдон сӕ фӕллад уадздзысты нӕхи республикӕйы сывӕллӕтты ӕмрӕнхъ. Сӕ программӕ афтӕ конд у, ӕмӕ ацӕудзысты реабилитацион мадзӕлттӕ дӕр. Фӕкӕсдзысты сӕм дохтыртӕ, сбӕлвырд сын кӕндзысты се нӕниздзинад ӕмӕ бакусдзысты психологтӕ. Санаторий сывӕллӕтты цыппӕрӕм фӕлтӕрӕн йӕ дуӕрттӕ 16 августы байгом кодта. Уазджытӕ ам уыдзысты дыууӕ къуырийы. Абон уый фӕдыл сарӕзтой кадджын мадзӕлттӕ. Гӕнӕн сын фӕцис сӕ курдиат раргом кӕнынӕн, уӕдӕ сӕ фысымтӕ дӕр барӕвдыдтой. Иннӕ аз дӕр сӕ ардӕм кӕй хъӕуы, ууыл дызӕрдыг нал кӕнынц. Хъулаты Юрий, Гӕззаты Зӕринӕ, Джиголаты Каринӕ, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ. Зындгонд мультипликацион киноныв «Маша и медведь»-ӕн агурынц, йӕ сӕйраг хъайтарӕн чи баххуыс кӕндзӕн иронау сдзурынӕн, ахӕм чызджы. Сӕрмагонд ӕркастыты бацархайдтой 100 адӕймагӕй фылдӕр. Мультипликацион кинонывы режиссер Пагӕты Фатимӕ куыд загъта, афтӕмӕй ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн дзуапдӕттӕг чызджы ссарын тынг зын у. Хъуамӕ йӕ хъӕлӕс Машӕйы хъӕлӕсы хуызӕн уа. Аст азӕй фылдӕр ыл хъуамӕ ма цӕуа. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ ирон ӕвзаг иттӕг хорз куыд зона. Уӕвгӕ ма ныртӕккӕ кусынц иннӕ мультипликацион кинонывыл. Иронау сдзурдзысты смешарикты ӕмӕ фиксикты хъайтартӕ. Адӕм сӕ фендзысты ацы аз, фӕззӕджы. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Штелф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!